Halo, selamat datang di channel Mr. Sio. Pada kali ini kita akan membahas mengenai peruntungan Sio di hari ini. Naga harus banyak bersosialisasi. Tapi sebelum mulai di videonya, jangan lupa dukung kami dengan cara like, comment, subscribe, dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan update video dari channel ini. Selain itu juga jangan di skip videonya karena di akhir video nanti ada info yang akan mengagetkan kalian semua. Nah, segala sesuatu membutuhkan proses. Jatuh bangun semua itu harus dirasakan untuk mencapai tujuan yang diinginkan. Dan terkadang perasaan kerap kali menjadi halangan dalam mencapai tujuan tersebut. Fokus dan percaya diri ini adalah hal yang sangatlah baik dengan diri sendiri bisa menjadi kuncinya. Berikut peruntungan Sio di hari ini. Yang pertama yaitu ada tikus. Di tahun kelahiran 1984, 96, 2008, dan juga 2020, tikus jangan terlalu banyak memikirkan berbagai hal. Cobalah ikuti arus yang ada dan mungkin ada berbagai hal baru yang dapat Anda eksplor. Jangan terlalu menutupi diri, hari ini waktu yang sangatlah tepat untuk menambah pengetahuan. Yang kedua yaitu kerbau. Di tahun kelahiran 1973, 1985, 1997, 2009, dan juga 2021. Hari ini ada energi positif yang membawa kebahagiaan pada Anda. Coba juga berbagai hal baru yang mungkin hal itu akan mengeksplorasi sisi kreatif yang Anda miliki. Dan yang ketiga yaitu macan. Tahun kelahiran 1986, 1998, 2010, dan juga 2022, yaitu saat ini adalah waktu yang tepat untuk macan mengembangkan bakat baru, coba juga untuk rileks dalam menghadapi berbagai masalah yang ada. Yang keempat yaitu ada kelinci. Di tahun kelahiran 1975, 1987, 1999, dan juga 2011, hari ini waktu yang tepat untuk kelinci memahami perasaan diri sendiri, banyak godaan dari luar tapi cobalah untuk percaya dengan diri sendiri. Kemudian yang kelima yaitu ada naga. Di tahun kelahiran 1976, 1988, 2000, dan juga 2012, cobalah untuk bersosialisasi dan juga mengeksplor berbagai ide baru. Jangan membatasi diri dan juga menjauh dari lingkungan. Kemudian yang keenam yaitu ular. Di tahun kelahiran 1977, 1989, 2001, dan juga 2013, Anda harus percaya dengan diri sendiri, dan jika Anda percaya diri, nantinya segala permasalahan yang ada mungkin bisa berkurang. Dan yang ketujuh yaitu ada kuda. Di tahun kelahiran 1966, 1978, 1990, 2002, dan juga 2014, banyak masalah yang mungkin membebani hari ini. Dan cobalah luangkan waktu untuk mengungkap dan juga menghirup udara yang segar, dan mungkin hal tersebut dapat membuat pikiran Anda menjadi lebih baik dan juga lebih tenang. Kemudian yang kedelapan yaitu ada Sio kambing. Di tahun kelahiran 1979, 1991, 2003, dan juga 2015, hari ini waktunya yang tepat untuk kambing mempertimbangkan segala sesuatu yang matang, memutuskan sesuatu yang sangatlah tidak mudah, namun cobalah pikirkan dengan matang demi kebaikan diri Anda. Kemudian ada Sio monyet. Di tahun kelahiran 1980, 1992, 2004, dan juga 2016, coba jujur dengan perasaan yang Anda miliki dan hal tersebut dapat memberikan kegelapan dalam hati Anda. Hari ini waktu yang tepat untuk membuka dan juga memahami isi hati Anda. Yang ke-10 yaitu ada ayam. Di tahun kelahiran 1969, 1983, 1993, 2005, dan juga 2017, ayam harus jujur dan juga membuka segala sesuatu yang ada di benak. Banyak perubahan yang menanti dalam perjalanan Anda. Selain itu, cobalah untuk menjadi diri sendiri. Anda akan menemukan rasa bebas yang membuat diri Anda lebih tenang. Dan yang ke-11 yaitu ada anjing. Di tahun kelahiran 1982, 1994, 2006, dan juga 2018, energi hari ini akan membawa Anda menemukan banyak pengetahuan dan juga informasi yang mungkin dibutuhkan di akhir-akhir ini. Dan buat pikirkan Anda terbuka dan juga percayalah pada diri sendiri. Dan yang terakhir yaitu ada babi. Di tahun kelahiran 1983, 1995, 2007, dan juga 2019, hari ini menjadi waktu yang baik untuk Anda istirahat. Di samping itu, Anda juga bisa mempelajari berbagai minat sesuai hati Anda. Percayalah pada diri sendiri, hati akan membimbing Anda pada tempat yang sangatlah tepat. Itulah pembahasan mengenai peruntungan Sio di hari ini, namun harus banyak bersosialisasi. Bagaimana menurut kalian semuanya? Jangan lupa dukung kami dengan cara like dan juga subscribe agar channel ini semakin berkembang. Juga jangan lupa buat tinggalkan komentarnya di bawah. Mari kita berdiskusi jika ada kurang atau tambahan lainnya. Terima kasih.